Eliseg, ni'n cael bisgedi Nadoligaidd i gloi rhaglen. Odyn, bisgedi Sinsir, a dwi wedi gwneud amrywiaeth o ano'r teip. Mae hwnna mor bert. Ond dim yn anodd, a ti'n meddwl beth, maen nhw'n creu yr cutters bach yma ar gyfer torri allan i wneud yr tai, mwyn wneud y bisgedi bach. Felly ti'n mynd o'i le? Ti'n meddwl hwn fan hyn, mae hwn fel castell bach. Mwyn wneud rhyw fath o fairy tale i ryw ferch fach. Ond i ddechrau gyda, i greu y toes. Felly, dwi wedi dechrau'r broses yn barod 350 o flawd plaen, a 125 o fenyn, fel anni chi os mae'n defnyddio stoc, marge, ta beth sydd â chi'n arfer defnyddio. A wedyn mewn at hwnna, rhywbeth fe mewn, neu defnyddio peiriant. Mae rhaid i fi gyfadde, dwi wastod yn hoff o defnyddio bowl a llwy bren, a mae un o'r rhain yn gret. Ti'n gwybod i'r rhain? Fi'n gwybod ti. Ar gyfer torri'r menyn mewn i'r blawd. Ond mae hwn, achos bod e mor sticky, ni'n defnyddio tipyn o'r sirop. Felly mae peiriant os ydyn dychu. So os bydd mae'r hen maint, dysgwch chi bant a defnyddiwch chi, achos mae yn wneud y toes tipyn yn rhwyddach. Mae gyda fi batch bach weddol o faint fan hyn, sy'n falle tyma bach yn fawr i'r peiriant bach yma. Ond gawn ni weld nawr, so fydden ni hwnna arno. Tro'r siwgr i mewn, siwgr brown mwyn rhoi blas cyfoethog i'r bisgedi. Ac wedyn, wrth gwrs mae eisiau blas, felly fan hyn, llwyed, fi'n defnyddio llwyed o sinamwn, fi'n teimlo o sinamwn yn rhoi blas Nadoligaidd hyfryd. Mae'n gwyntog Ti'n gwybod sinamwn? Sôn am yr lattes y cynhwysion. Odi mae e'n gryf. Ond nath am un llwyed, ond 2 lwyed o'r Sinsir powdwr yma. Ond os nag oes gyda chi Sinsir, wel, na mae eisiau Sinsir, ond os nag oes gyda chi'r sinamwn, yr speis cymysg yn gwneud y tro yn gret. So, rwy'n ni troiad fach i hwnna nawr, o dyfu llwy bach neu rhywbeth yn hyn, i helpu'r broses. Dod yr Sinsir a'r speis mewn. Mae eisiau un llwyed fach o bwdwr codi, baking powder, mwyn rhoi tamed, fe maen nhw ddim cweit mor drwm a bydden nhw heblaw ni. A wedyn un wy, dod nhw'r cyfan mewn nawr, geff e gorlifo drosto unwaith. Yr sirop, rhyw 4 llon llwy fwrdd. Felly, dwi'n na 1, 2, 3, 4. Sef rhaid bod... Peidiwch yn efo coffi a bisged yr un bryd. Os ti'n dod i lwy gynta, mae ti'n cyfan o fes. Felly, oeddi hwn yn mynd i weithio. Oeddi. Dyma pha mae'r peiriant yn ddefnyddiol. Mae cymysgu hwn mewn yn gallu bod yn anodd, falle bod eisiau bach o help arno ni fan hyn. Mae gyda fi peiriant mwy o faint adre, a mae yn just yn gweithio, ond falle bod eisiau bach o help. Ond yn y pen draw, beth bynnag, beth fydd gyda chi, yw pelen fel yna. Mae'n dechrau dod nawr. A chi'n cadw'r peiriant i fynd tan bod e'n dod yn belen, neu bron a digwydd, ond newn ni stopio'r sŵn fyna. Sym rhaid wedi hwn yn yr oergell, rhywbeth a lot o does arall. Dych chi jyst i ddefnyddio fe'n syth. Dwi wedi gwneud peth fan hyn, fi wedi cael sawl person yn gofyn dros wythnos diwetha, oherwydd lluniau a'r gwefannau gwahanol ac yn y blaen, siwr chi'n stopo cael y blawd ar y bisgedi i ellwn lliw. Wel, dwi ddim yn cael problem, achos yn gosach hynna i chi. Nes i ar hynna ar ddechrau'r rhaglen gyda blawd, ond os ych chi yn cael problem, dodwch bach o siwgr eising yn lle yr blawd. A wedyn rolio gyda'r siwgr eising, dodwch peth dros y top hefyd. A wedyn, wrth gwrs, mae'r siwgr yn... Wel, mae'n toddi mewn i'r... Hwna'n dip bach da, yw e? A wedyn, wrth bod chi'n rolio, fwyaf chi'n rolio, mae'r cyfan yn diflannu, a wrth coginio hefyd, mae'r siwgr yn mynd. Sopsiwn gwahanol i flawd sy'n neud yr un job. Yn gwmws. Torri nhw allan, digon rhwydd. Bydden ni'n mynd, just tamed falle yn llai na hwnna, fwy tebyg i hyn, rhyw 4-5 mil. Tyniach felly. Tamed fwy tyn, neu pethau amser gyda fi. A fe oedd ni fan hyn, mae gyda ni'r... Mae hwnna yn un hyfryd. Fi'n dwlu ar hwnna oherwydd, mae'n creu bisgien fach, a dyna fe fyna, a mae fe wedi coginio. A mae'n gallu eistedd ar ochr yr gwpan fyna. Amrywiaeth o rhai gwahanol, jyst newch 4 sgwar i wneud tŷ bach, 6 i gyd, 4 ochr, 2 top. A sio ti stigo hwnna at i gilydd fan hyn? Mae amrywiaeth o wahanol ffyrdd, maen nhw hyd yn oed erbyn hyn yn wneud baking glue, credwch chi'n ei fido. Ond os dim eisiau, na gyd yw siwgr eising, a gwynwy. Nid dŵr, ond gwynwy. Mae hwnna yn gwneud eising sy'n yn eitha stiff, a mae gyda fi peth fan hyn. So, ni hwn mas o'r ffordd nawr. Dwydwch ar fat, mae hwnna'n ffordd daw glai lan yn dweud. Plicio fe gyd, daflu do. Sortio hwnna mas nes yna. So, gyda'r tai bach yma, a'r ser bach yma wedyn, gwynwy a siwgr eising, a lliw coch a lliw gwyrdd, just wedi dod i mewn i'r gwynwy. A wedyn, chi jyst yn gallu mynd rownd y melon y bisgedi fel yna. Neu unrhyw batrwn chi am.
Mae bag yn ddefnyddiol tu hwnt oherwydd yn arben mes yn bob man. A wedyn llwch chi jyst i lanw'r bisgïen. A dyw e byth yn, os welwch chi pobl yn neud hyn ar gwefannau gwahanol, dyw e byth yn daclus tan bod nhw'n mynd â ffon bach fel hyn. A wedyn i ac yn dacluso. trwyddo. Ie, trwy'r cyfan. Bod ni wedi fethu fo, mae'n ti'n chdi wedi bisgedi yn y popdi wedyn Rhyw 10 munud. Ar pa wres o? Tua 180. Ond os oes ffwrn twym, fi'n gweud 180, os oes ffwrn twym dych chi, tynwch y tymeredd lawr, gadwch nhw mewn am 2 funed fach ychwanegol. Neu well bod y tymeredd yn is, fe bod nhw yn coginio trwyddo cyn mynd yn frown ar yr ochr. So, os mae'n amser sydd gyda ni, am y rywiaeth o wahanol addurniadau fan hyn, yr peli bach arian yn ffantastig fyna. Mae'r rhain yn cadw mewn bocs neu tin am fisiodd. Llwch chi'n neud rhywun addurnol mewn ffordd gwahanol. Ti'n neud nhw addurnol fi'n i dola. Yn gwrs.